bungada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bango, maka-bloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Bango, maka-bloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield Bath
Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City. Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD. The family of the late Felix and Lucia Penetrante, the family of the late Serapion and Raimunda Longasa through Lourdes L. Valdisco, General Manager Jerry Ocampo, Nabua Water District, Engineer Philip Bitao and family, Mrs. Juliana Peñaflor Mangawang and family, the family of the late Napoleon and Elfrida Villamayor, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued supporters and sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes. Bicol Connection, Bicol Connection. Mga tugang Diyos, marhay na aga po sa Indogabos. Pet sa 5 kita kan bulan na Pebrero, aldaw po kita ng Lunes. Iba niya to sa lado technical, si Cha Binaobra. Sa information, si Tony Matic Saison. Sa transmitter, si Ricky Sagayap. Ako man po na sa indong mga kaibahan, ngunya na pagkaldaw. Ako po si Philip Serdan Barasena.
Ay, kumusta sa mga parantabay niya to? Diyan po sa Merkado Publiko kana Syudad din Iriga. Nagbarato na ang bagas diyan sa nagkapirang mga tindahanin bagas. Epekto kan Karaba, Iriga. Hindi pa pala nagkaraba diyan sa may bagasan, dahil pa mabarato ang bagas pangyayari. Iba nga ni na mga pids, sabi ka na mga yaon duman ngunyan. Ano iba nagahalokay. Pwede pang yan ipabakal naman sa mga may fish kids, may mga tilapia. Sabi ko indaman sa nakon bakalon pa yan. Ano na sa nabagaan mga naisip kan ibang mga kababayan niya to na nagtutuyo dyan sa Merkado Publiko kan Iriga ngunyan pong panahon. Sa iba mga osisero, igwa na nga ning nagsasabi na ang ibang mga paratinda dyan, Karaba, Iriga. Tapos sa mga natutungda, pwede na sa Sinugba Festival, pambira niya ako. Ay, santisimang buhay tayo ni pag-arog na kayan. Pero makahirak po duman sa mga nasuluan. Talagang bako yan na ikakaugma kan sa indang pagmati ngunya ng mga panahon. Makamuromundo sa parte po kan mga nasuluan. Kumbaga, pag nasusuluan ka, mapuon ka sa uno. Halos gabos mong mga pagsasadiri, nagkaturumtum. Ako pong suba-suba ang nangyari duman sa mga negosyante na nasuluan dyan sa Merkado Publiko kan Iriga ngunya ng mga panahon. Out pamanlugod malampasan ninda ang arog kay ning mga trials sa buhay. Kumbaga, parte po yan kan pagkabuhay nin tao. Minsan inaabot kita nin kadimalasan. Kundi an iba man baka may mga audio na sabi, mga orihon. Taigwa nga ni kitang mga kababayan na ang kaugmahan magparibong. Kumbaga og masindang nadadanyaran an sa indang kapwa. Sana bako pong arog kayan ang mentalidad kan ibang mga kababayan niya to ta magulo na nga ng Pilipinas. Dadagdagan pa kaining mga kaurehan kan ibang kapwa niya to. Talagang matuturiti ka na digdi sa nasyon Pilipinas ngunya ng mga panahon. Kumbaga inabot ka na nin kadimalasan kung ano-ano pa ang mga istoryang madadangog mo. Mabubuisit ka talaga. Imbis kang maka-move on, makapag-relax, may mga nambubuisit pa. Kaya ingat-ingat na lang po kita duman sa mga kababayan niya to ngunya ng mga panahon. Lalong-lalo na sa kalayo, mag-ingat kita. Yan iba pigkakurokaralayuhan ang isip. Pero ano ba, nagkukurokalayo ng mga isip? Ako masakit na pag-arog na po kayan ang dalagan kana kinaban. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Pambira. Bana naglalawg agaro naglalawg sa aliens. Baka yun na yan so gusto magpakaraba otro sa Iriga. Ayaw man ninyo palabyingod. Tingnan ng mga isip ninyong buko ng makatawo. Diba sa naman. Bako na ining makatarungan pag-arog na po kaya nangyari dyan sa Merkado Publiko kan Iriga. Dakol na pati kan mga espekulasyon. Kan ibang mga kababayan niya to. Garong bako na ining surubahan.
Nasusuluan pa sa nangaya. Sa ibang mga paratinde, gawan naman gustong magpakaraba dyan sa merkado publiko, pambihira. Hindi ang dakula pong kahaputan dyan, kan sa tuyang mga kababayan, ano yan ginigibo kan mga market enforcer na pigpaparasweldohan, ining civil security unit and police. Kadaing nababantayan ang merkado publiko, dyan po nagnangalasan sa tuyang mga kababayan. Pati na opisina, kana market supervisor, anong pinaggibo man ni market acting market supervisor Pati Mauyado na maresolveran ang bagay na ini. Baga ngunyan sa napo kaya nangyari sa aloy ng panahon na nasubsuban ang porsyon na yan kan mga tindahan in Muslim digdi po sa siyudad kan Iriga. Kaya siyempre ang sa tuyang mga kababayan kadakol haka-haka. Ano nangyayari sa siyudad kan Iriga pag-araw kayan? Kundian kasulo dahil taman yan pwedeng kung ano nang pagparasabihon niya to, mga espekulasyon. Daan kalayo, yung basulon ta, natayan ta sinubsuban. Kung mayo man talagang taong naging imbelto, yan, barasulon na sanan kalayo. Sagkod ngunyan po, mayo pa man talagang ipinapaluwas kung ano talaga ang naging kausa ka na kasulong yan dyan sa merkado publiko ka na siyudad nin Iriga. Kyan kaso rekot rin na subot hali duman sa indang poste. Nagpapaluwas nin pahayag sa ibang mga radio station, network. Kan kaipuhan lugod sinda na amay dapat magpaluwas nin sa indaman na statement. Mayo, inimbitaran kan lokal na gobyerno kan siyudad nin Iriga sa paagi ni Mayor Rex Oliva. Kaya siyempre ang iba kumbaga ba kung kumbinsidong gayo sa mga hero. Kaya dapat ang kaso rekotri araw ka ito nakipag-kooperar, nagpaluwas man tulos nin pahayag sa bangan palugod, papara-estimitan sa nasindakan sa tuyang mga kababayan, ano man nga tarog ka ng kaso rekotri. Kundi ako dahil na po ako nagngangalas dyan da ultimo nga ng lineman pag iguang manawawaranin na supply na kuryente kadipisil pag para kukontakon terming busy tapos pag pinaabutan mo nin reklamo kadakol investigasyon ay ano yan NBI na ang kasoreko. Kadakol mga kahaputan, isaingan kataid mo sa harong. Sain talaga ngayang lugar yan. Sinabi na ang lugar, tapos para investigarang kapay, ay pangyayari niya ako. Maski taga-radyo na nagre-report, dahil mampigtutubudan. Pag-arog na kayan. Kaya paanong mapakarahay tulos ninda, na ang pinagsasabi kan kasoreko 3, 24/7, pag pinaabutan mo nin reklamo o sumbong ay managa-aksyon tulos. Masakit. Pag-arog po kayan ang dalagan. Maray kon si Madam Anrot Sinakaryo Iraula yung man paabutan na madali on mag-aksyon. Ilugod mga lineman magulbulan ng iba. Anong nangyayari sa kasoreko pag-arog kaya?
Oy, kumusta ang balan sa mga parantabay niya to? Diyan po sa Banuan ka na Bato. Engineer Boy Muta, an municipal engineer. Siyempre ki Engineer Paulino Laganson. Yan sa Lanis Berting Home. Congratulations pala sa mga passers kan 2023 Good Financial Housekeeping passers. Napuan pinaluwas ni Mayor Rela Coste kan Banuanin buhi. Kapit digdi sa 2023 Good Financial Housekeeping passers. Nagkakapira po mga banwaan digdi po sa probinsya ng Camarines Sur. Daon dyan ang Baaw, Balatan, Batu, Bumbon, Buhi, Bula, Kabusaw, Kalabanga, Sinman, Kamaligan. Kanaman, Karamuan, Gaenza, Garchitorena, Gowa, Lagunoy, Libmanan, Lupi, Magaraw, Milaor, Minalabak, Pamplona, Dangan man ana Pasakaw, Pili, Presentasyon, Ragay, San Fernando, Sipukot, asin Siruma. Yan po ang mga passers digdi sa 2023 Good Financial Housekeeping. Kaya congratulations po sa mga banwaan na ini. Digdi sa probinsya ka na Camarines Sur and kabali na siyudad kan Iriga na saro man sa passers digdi sa sinambit ng bagay ining 2023 Good Financial Housekeeping passers. Kumusta man balan sa grupo ka na Setoda, dyan po Santiago, digdi po siyudad kan Iriga, mga amigo tang operators as in drivers. Sa Estoda, Padi, Mac Oil Ulayon. So bago kaulay ko dyan sa sentro ka na siyudad, kumusta mo man nga ako Padi? Pero minangot. Siyempre kay Madam Mini Bagayawa. Tapos kay dating punong barangay Weden Salvadora, dyan po sa Santo Domingo, digdi po siyudad kan Iriga, kay Franz Bardonado Onyado. Sa pamilya Esplana Sinman Bristain. Nagpagirumduman pala na Department of Health Bicol sa publiko na mag-ingat sa pwedeng epekto kan aspol matapos na mailista na naman kana PBOX. Ana nangyaring pediatric eruption kasudmang hapon. Sigon sa nasambit ng ahensya, paggagatol kan mata, saka talinga asin man halanuhan. Matinding pag-ubo asin masakit na paghangos pati naman ang iritasyon sa kublit ang pwedeng maging epekto kan abo sa salud ka na tao.
Sigon pa sa indan na iwasan na magluwas nin harong asin isarado ang mga pintuan asin man bintana. Magsabit nin mga basa-basang kortina sa mga bintana para dai makalaog ang abukan bulkan asin magsulot nin face mask. Sa kadagdagan na impormasyon ang aspol o pag-uranin abo iyo ang garo pulbos na mga may kabali pang saradit na baybay asin saradit na pinagdadarakan duros hali sa nagsabog na bulkan asin iniman ang guanin carbon dioxide asin man fluorine. Kaya ingat-ingat po sa tuyang mga kababayan dyan sa probinsya kan Albay. Hoy, kumusta man balan ki Richard Villegas dyan po sa may gutuhan asin man ki Sheila Lasat tigdi po sa Merkado Publiko ka na siyudad nin Iriga. Siyempre ki Manoy Id Centillas dyan sa Turo-Turo. Naghahanap man pala na Department of Science and Technology Bicol Consortium for Health Research and Development kan mga proposal na pupundohan ninda sa Erarom kan Regional Research Fund Initiative ngunya na taon 2024. Pinagtutubudan na maabot sa 1 milyon de pesos na itatagamang pundo sa mapipiling pag-aadal an horing aldaw kan pagsusumiter kan proposal iyo ana sagkod sa Pebrero 15 ngunya na taon na kung saan dapat nakasentro ang sendang pag-aadal sa National United Health Research Agenda o kaya man sa Regional Health Research Priorities for 2023 up to 2028. Sa taon sana ang link ka na sendang online registration pati naman ang guidelines kan sa indang programa sa kadagdagan na impormasyon. Report! Bueno, nasa linya si Diggs Martinez, karondang Diggs, pasok. Good morning, Karondang Kuya Philip. May nako kitang barita digdi sa DepEd, Regional Office Bicol, na kung saan tiwalaan na nasambitan ng ahensya na dakol pang volunteer teachers. Hindi sa Region Bicol na makikisumaro sa bago nindang learning recovery program na hinahapod na Project 6B. Bawat batang Bicolano bihasang bumabasa at bumilang. Objeto ka na sambitan ng proyekto na pahusayon o parayon ang mga kasanayan kan kada eskwela. Igdi sa Region Bicol pag-abot sa literacy asin numeracy skills. Kung saan papangunutan ini kan mga volunteer student teachers bilang volunteer tutors asin teaching assistants gikan sa manlain-lain na universidad asin kolehiyo igdi sa Region Bicol ang papagibo o pagsagibo ka na programa. Sa talaka na DepEd Bicol, kaining nataging Enero niya na taon, umiabot sa nasa 3,541 volunteer teachers gikan sa manlain-lain na higher educational institutions o sa mga college and university
na nakisumaro para sa pagtagibukan na sambitan ng programa. Tapos na volunteer teachers nagsairarom sa ibang umalaylay na Syrian in capacity building activities bago ang pagtukdo sa mga eskwela. Buti ning pinasalamatan ni DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad sa mga nakisumaro bilang tugon sa mga hamon o mga problema sa sektor kan edukasyon. Matatandaan na nasa 60 mga universidad at kolehiyo sa Bicol na nagfirma kana kasunduan tanganing maisa katuparan kana Learning Recovery Program na Project 6B kan nakaaging Disyembre kan nakatalikod na taon na 2023. Yan muna kay Philip, nakaw niya itong barita hali digdi sa DepEd Regional Office 5 Bicol ini si Karandang Dix Martinez Jr. para sa RPNDCKI ang Magmagriba reporting. Report! Salamat Diggs Martinez sa mga eras mong informasyon hali dyan sa DepEd sa probinsya ka na Albay. Kunyan talaga kunyan na panahon na mainit. Ang iba mainit man ang mga pamayo. Dahil sa na mag-init ang payo sa baba. Delikado yan. Ay kung mag-ala bumbero an payo-payo sa baba. An kopsit palsok tulos an kalayo. Benon kita magpadagos kan sa tayo programa. Nagkakapira mo ng mga pagiromdom. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po si Ruby Ann Blanquera from Pili, Camarines Sur. I have PCOS po. 8.5 years na po kaming mag-asawa. Wala talaga pong luck na magkaroon kami ng baby. Binigyan po ako ng mga gamot ng OB. After po no, nag-decide kami na mag-insemination po. Lahat po fail. Nag-try po kami ng mga mapapait talaga ng mga sikat na herbals. As in lahat po kasi syempre po as a woman, desperate po ako. Pero yung asawa ko po, siya lang po yung nagpapakalma sa akin na okay lang yun. Sabi nung father ko, bakit hindi natin subukan yung pinapakinggan ko sa radyo, yung kay Water Doc Paragas. Sabi ko, sige nga po, itry na natin yun. Yun na nga po, nung check up na po kay Doc Paragas, inanin niya po nung instruction kung anong dapat pong gawin. After 3 months, pelvic ultrasound, wala nang polycystic sa left and right. Wala na siya sa remark, na wala na rin yung GERD ko. And then yung urticaria ko po na 3 years po akong nag-antihistamine. Nawala po yung iba ko pang sakit. Ang laking tulong po talaga ng Ionic. Po, hindi lang po siya pang PCOS, pang all-in-one po talaga siya. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Waterdoc tuwing alas 3 ng hapon dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atid sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Sa padagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers, nadai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkon ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo.
Kasi sabi daw nila, kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Ala bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Aha. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan kong mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Charm Fab Gold Makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa laon. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold Makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good madumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good madumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Good news! Nag-o-offer na ang M. Luwilier ng cash-in and cash-out services to GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic. Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Padagos po kita rigdi sa tuyang programa. Iguan na lang kitang 15 minutos antes kitang magpaaram. Antes mag-abot na alas 10 na pagkaaga. Hoy, kumusta man balan dyan sa Barangay Sagrada sa Banuan Canabao? Si Cap Melvin Barayoga. Siyempre ki punong barangay Nin Ablan dyan po sa San Jose, Suyan ba? Internet di ba sa tuyang nasyon man lain-lain sanan mga nagluluwas na kontrobersiya.
katapos kan suruhayan ni Catherine Bernardo sa ni Daniel Padilla. Suruhayan na naman ni ano yan? Ning pakikipagsuhayan na naman ni Jericho Rosales, pambira. Ayo na bagang ibang mga ginibo man ang mga artistang ini magpara suruhay-suhayan. Tapos baralik-balikan ang iba. Roman si Sharon, saka si Gabi, Doro si Luzan. Tapos suruhayan, baralikan. Ay ano ng buhay ini kan mga artista, pati ang mga politiko na ulakita na. Nagpaparalaog man sa mga madrama, mga makontrobersiya. Ning si dating Presidente Digong Duterte saka si Presidente Bongbong Marcos. Pati ang mga kapamilya kapuso nakikisaw-saw man. Ng padumanan an sa tuya pong nasyon. Kung ano na sanaan mga naiisip ka na ibang mga kababayan niya to na daiman makakatabang pag-abot sa pagbuhay kan sa tuyang mga kababayan. Mas lalo pasubot na pahihigoton kan Provincial Peasant Order Council kan katanduanis ang mga programang mahali sa day matapos-tapos na mga isyu kan na banwaan na kriminalidad, illegal na droga, o insurhensya sin iba pa. Pinanginutan mismo ka na Vice Chair person asin man Vice Governor na si Vice Governor Peter Busti Kowa. Kaibahan na Local Finance Committee kan Provincial Budget Officer na si Niña Guerrero na nagtaunin mga programa, proyekto asin aktibidad. Magaramduman na nasungkit kan PPOC na functional rating sa naging performance sa Nindan na nag-ani nin 93.04%. Rating halis sa Department of Interior and Local Government. Po ini sa probinsya ka na Catanduanes. Tapos ining magayon man na barata ta nagbaba subuot nin halos 4.30% sa 1,448 nailistang crime rate sa riyon kan Bicol kan nagtalikod na bulan na Enero. Ngunyan pong taon. Basado sa pag-aadal kan Philippine National Police o PNP Bicol, ababa ini kumpara kan Enero 2023 na iguanin na 1,513. Pero sa nahiling na dahilan ka na pagbaba kan krimen sa rehiyon an pagpapahigot kan police visibility sa manibaibang parte kan rehiyon. Mientras na milyones man na kwarta ang kantidad kan mga nakumpiskar na ipinagbabawal na bulong ining droga, maabot man sa 119 na operasyon kontra illegal na droga, 93 man ang naging operasyon kontra sa mga armas, 84 man sa illegal na sugal, 14 man sa operasyon sa illegal fishing, asin ining 28 man nakabilugan kan illegal logging operation sa enterong rehiyon. Nagray na kinarag kiton bareta ka Philippine National Police. Hoy, ngunya na panahon dapat maging andampuan sa tuyang mga paraoma. Diyan nga ni sa Barangay La Trinidad, digdi po sa siyudad kan Iriga. Halos mayo ng tubig sa umay. Kunya na mga
Lampas ng sarong dangaw ang tubo kan paroy. Kaya dapat ang mga parauma niya tungo niyan, siyempre, nakipag-coordinar sa National Irrigation Administration. Good morning! Yan po sa Rinconada Integrated Irrigated System na nakabase po dyan sa Santa Elena, Digdipo, Ciudad Canirga, sa satuyang mga amigo. Sa Pamayo, sa acting head kan Nia Rie, si Engineer Hilario Gorgonya. May mga portion po kaya digdi sa Rinconada area na talagang halos din na day na inaabot kan tubig hali dyan sa NEA. Pero so kataid na uma dyan sa La Trinidad, igwa pong tubig. Kaya madepende man po girarayan sa mga parauma. Kung gusto ninda matubigan ang uma, ang iba nagroronda. Baka pigsasagop man kay itong pagtaraid na igwanin mga uma, dahil pinapabulos duman sa ibang kaumahan. Belated Happy Fiesta pala dyan sa La Trinidad, digdi po sa Ciudad Canirga. Kaya duman ang ibang mga batchmate niya to, classmate. Sa UNEP High School Batch 87. Sa Harong kan sa kuyang classmate. Ki Marisa Cornelio Morello. Kumusta sa Saindo? Ki Nelson Morello. Siyempre ki Kagawad Germa Ramos kana Barangay La Trinidad. Gwapa man ngunyan handa. Siyempre gwapang segunda dia. Mahanda sa mga senior citizen. Sa mga biasan na sabi. Ayaw man ang magkakaugmahan ngunyan. Kumustaman kay Manoy Felix Castillo dyan po sa Babatngan, digdi po sa San Isidro, Ciudad Canirga, di man sa San Nicolas kay Aldrin Altesa, Zinman kay Bangor, saka kay Manoy Into, mga amigo ni DJ Mandi, kay Punong Barangay Buboy, Oboy Losinya, pambihira. Isip ko man Boboy Gibara, Boboy Moralio dyan po sa digdi sa San Isidro sa Masuso. Pinagagilid muna kan mga kapadean na pagtataonin pan Domingong Homilia o sermon ng tawan dalan na pastoral letter kan Catholic Bishops Conference of the Philippines CBCP dapit sa People's Initiative para emendaran ang 1987 Constitution. Bina sa sagabos na simbahan kan dioceses kan daet kan nagtalikod na Domingo, Pebrero 4 ang surat pastoral sa katatapos pa sa ng 127 CBCP Plenary Assembly na pinaggibo duman sa Pope Pius 12 Catholic Center duman sa Metro Manila kan nagtalikod na semana. Permado man ini ni CBCP President Asinman Caloocan Bishop Pablo Virgilio David na may pitsang Enero 31 ngunya na taon. Kinakahadit man kan mga obispo na pagpapapirma para sa People's Initiative sa maniwibang parte kan nasyon kung sain dakol ang mga nagpirma dawa dai maninda naiintindihan ang sa indang pinirmahan. Pero subot nagmistulang People's Initiative ang subot sinasagibo kan nagkapirang mga nagsiserbi sa banwan kaya malinaw na dai talaga ini hali sa inisyatiba kan
mga namamanwaan. Malinaw man subuot na may halo ining riribong asin pagbabaliwala sa tunay asin libreng kakayahan na makisaro sa demokratikong proseso. Tinawan doon kan CBCP na daiman ini simpleng perma dahilan ta kaibahan man digdian pagtataonin kakayahan sa satuyang mga kongresista na ribayan asin bagoon ang presenting konstitusyon. Nakakahadit man subuot ang dakulang posibilidad na sobra pa sa economic provision ang baguhon o emendaran. Nanindugan man ang mga obispo na bako man ang konstitusyon ang problema basado man sa mga ginibong pag-aadal. Pinag-ingganyo man kan simbahan ang mga tao na daimo na basta magpirma o magtugot sa daw anong petisyon na daimo na napag-iisipan asin napag-uurulayan asin napapangadyan pambira. Daiman subot dapat maging kampante dawa na ngani pinagsuspindi na kan Commission on Elections ang gabos na proceedings dapit man sa People's Initiative sa charter change. Aminado man si Provincial Election Supervisor Attorney Francis Nieves na dahilan ta suspendido ang may posibilidad talaga na ano man na oras iyo ang ma-revive ang urulay dapit sa People's Initiative. Sangon yan, nakasentro subuot ang sa indang kaisipan sa liwat pagbubukas kan voter registration na mapuuna sa masunod na simana. Bueno, inabot na po kita kan oras sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa lado technical si Chabe na obra. Sa information si Tony Matic Saison. Duman sa transmitter si Ricky Sagayap. So bago nagpaabot man in informasyon si Diggs Martinez hali dyan sa probinsya kan Albay. Ako man po si Philip Serdan Baracena nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.